صراطك المستقيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. وقال رضي الله عنه. Awal daripada makhluk adalah Nur Muhammad. Awal nang diciptakan oleh Allah Ta'ala itu adalah Nur Muhammad. Nur Muhammad ini adalah yang disebutkan Allah dalam hadis qudsi, "Laulaka, laulaka, laulaka, ma khalaqtu aflaka." Jikalau bukan engkau, jikalau bukan engkau, jikalau bukan engkau, tiga kali. Jaka kada nyawa, bahasa Banjarnya tu jaka kada nyawa, ya kah? Jaka kada nyawa, maka kada kuciptakan langit, bumi, sabarataan. Artinya apa? Mulianya Rasulullah. Mulianya Rasulullah. Pantas orang memuji Rasulullah. Dan sungguh sangat pantas kita sebagai umat memuliakan Rasulullah. Ayo. Jaka kada sidin diciptakan Allah, kada ciptaan langit dan bumi. Hikmahnya tuh, ya kalau seandainya Allah kada menciptakan, nih, seandainya, jikalau kita berbicara tentang andai, Allah kada menciptakan Nur Rasulullah, maka kadada apa-apa. Berarti kesimpulannya kita ini disuruh musyahadah hati. Artinya musyahadah hati ini maingat akan dalam hati senantiasa, ya kah? Dalam hati kita, barataan nang ada di alam semesta ini adalah berkat Rasulullah. Karena jelas dipadahkan Nur Rasulullah ini adalah majharnya Allah. Allah kada nampak, Allah kada kelihatan. Ya kalau ana sirri wal insanu sirri, ya Tuhan, aku ni sir, rahasia. Aku kada nampak dan aku kada jelas. Sedangkan kita kenal dengan Allah itu, Allah Maha Wujud. Artinya wujud napa? Ada. Mustahil tiada. Ya kalau mana dalilnya? Dalil artinya wujudnya Allah ada. Dalilnya apa? Alladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Itu kalau dalilnya Quran. Artinya dalil wujudnya Allah Ta'ala itu bahwasanya sidin Allah menciptakan langit dan bumi. Artinya bila kita paham dan mengerti ini ciptaan Allah, itulah dalil Allah. Ya kalau sidin tidak berupa, sidin kada bernyawa nang kaya kita. Amun sidin bernyawa berarti bahasa Jawanya sami mawon. Ya kalau atau tunggale. Ya lah, atau podo ai. Ya, karena ada berbeda. Ya kalau makanya kita, ya kalau memadahkan sidin itu Tuhan karena berbeda lawan kita. Amunnya sama sungai, ya kalau lawan kita itu lain. Ya. Maksud sama lawan kita itu baru bisa mati. Ada kehidupan, ada kematian. Itu hukum alam. Ya kan? Bila inya tuh bapadah jarnya aku Tuhan, nah berarti kada bamatian. Tapi kadada nang kawa mangaku Tuhan. Firaun mangaku Tuhan, mati, ya Allah. Bahari itu. Artinya apa? Nang ngaran Allah Ta'ala itu kada bamatian. Karena kadada istilah, karena bukan makna baru alam. Kalau alam semesta yang disebut dengan alam itu ada kehidupan, ada kematian, yaitu kita nih ada hidup, mbahnya tuhuk hidup, mati, ya kalo. Nah itu kenapa? Karena kita derajatnya ngarannya hamba nang baisi Tuhan. Ya kalo, mustahil sesuatu nang diciptakan tanpa ada nang menciptakan. Contoh nih, mikrofon. Mikrofon ini ngarannya diciptakan. Pasti ada nang menciptakan, nang maulah. Mustahil kadada nang menciptakan. Masa mikrofon tumbuh dengan sendirinya? Mustahil. Siapa nang maulah? Pasti ada urang nang maulah ini. Tagal kita narai kada tahu. Tapi ada. Kam tahu surang maulah mikrofonnya siapa? Tahu kada? Jaka tahu ikam nang maulah ini ngarannya, aku karamati ikam. Sakti berarti ya. Bisa aku nang berguru lawan ikam. Kada tahu lagi, tahu kada? Tapi ikam yakin lah ini ada nang menciptakan. Iya kan? Iya kan? Dalilnya mana? Jadi kamu wani memadahkan ini ada urangnya? Hah? Ada, nyata kelihatan ya kalo. Tapi yakin, yakin kita, bujur kita kada tahu nang ngaran nang tukang ulah mic ini. Tapi dalam hati kita kada mungkin mikrofon ini kadada nang maulah, kaytu kalo. Pasti ada nang maulahnya. Pasti ada. Nah, jadi setiap, kaytu kalo, nang ada di dunia ini termasuk diri kita. Ya kalo, kenapa jadi kita ada? Karena ada nang menciptakan. Nang menciptakannya ini yang disebut dengan maujud. Ya kalo, yang disebut dengan wujud. Artinya setiap ada nang maujud pasti ada wujud. Ya kalo, setiap nang diciptakan pasti ada nang menciptakan. Mustahil kadada. Itulah yang disebut dengan wujud tadi. Artinya ada. Setiap melihat apa aja kita di alam semesta ini, pasti kaganangan lawan siapa, so? Lawan wujud ini. Kenapa Allah itu kada nampak? Karena jar Tuhan, aku sir, aku rahasia. Rahasia, arti rahasia tu kada jelas, kada nampak. Ya kalo, mun nampak jelas maksudnya, kaya aku melihat Junai, ku jelas melihat Junai ini. Ya kalo, nah berarti nampak. Bila aku kada melihat Junai, berarti sir, artinya rahasia, kada kelihatan, kada benampak. Tapi yakin kita, ya kalo, tah? Allah kada benampak, tapi Allah wujud. Ya kalo, tapi Allah wujud, artinya ada. Cita. Nah, sedangkan yang ngarannya tadi, ya kalo, Allah aku sir, aku sir jar sidin. Ya kalo. Lalu nang jelasnya kita handak menampakkan Allah siapa? Yaitu di Nur Muhammad. Makanya orang nang paham dan mengerti Nur Muhammad ini lebih jelas ia melihat Allah. Tapi orang nang belum tahu apa sih Nur Muhammad itu, ya kalo tuh, maka kada nampak sebenarnya Allahnya. Sedangkan kita, ya kalo tuh, handak mengenal Allah lewat jalur Nur Muhammad. Mana rang Nur Muhammad? Ya kalo tuh, Nur Muhammad mana gerang? Ya kalo tuh, nang dipadakan majhar Allah, Allah punya kuasa, Allah memenuhi kebutuhan hambanya, Allah memberi rezeki kepada yang melata di dunia. Allah nang memberi apa? Keselamatan. Allah nang memberikan pertolongan. Apa lagi? Lengkap pula tuh. Allah nang memberikan kekuatan, daya dan upaya kepada kita. Allah nang menentukan takdir kita. Allah nang menentukan kehidupan kita. Allah nang menentukan kematian dan kehidupan kita. Allah nang menentukan rajaki kita sugih kah kada kah. Seberataan adalah itu ngarannya kekuasaan Allah. Di mana kita hendak nampak dan jelas agar kita yakin ini, itu gawian Allah, yaitu memandang nurnya Rasulullah. Nur Muhammad itu. Mana gerang Nur Muhammad itu? Yang menyerupai itulah kekuasaan Allah. Apa? Ya alam semesta ini berataan. Ini nah, kalau kita padahkan, ya kalau, ya kan? Ini ngarannya majhar Allah. Ya kan? Nih nang maulah dupa nih nah, siapa? Nang mahidup akan dupa nih nah, siapa? Nang maulah kukus nih siapa? Allah. Allah langsung lah kada. Lewat mana? Ini lewat ini. Lewat dupa. Dupa ini nah nang ngarannya majhar Allah. Majhar Allah inilah nang disebut dengan apa? Nur Muhammad. Nah, aku ambil ya kalau aku kubuyakan, maka timbul apanya tadi? Asapnya. Kenapa jadi timbul asap? Karena sebab dupa. Kada salah lo, so? Ya kalau, kalau urang taraki, kenapa jadi kukus timbul? Sebab Allah nang menjadikan kukus. Itu ngarannya taraki. Kalau tanazul memandang kepada nang nyata. Mana nyata? Ini dupa. Dupa nang maulah kukus. Dupa ini ngarannya tanazul yang disebut dengan Nur Muhammad. Hah? Sabarataannya. Ya kalau tah. Berarti seberataan nang menyamani kita. Ya kalau nang segala sesuatu apa nang ada wadah kita, jelas kada itu adalah Nur Muhammad atau majharnya Allah. Duit, ini duit nah. Nah, duit tuh nih, isinya. Berapa kah diberi urang tadi, nah, kada tahu kok. Menghitungi lagi. Nah, ya kalau duit. Ini duit. Duit ini gasan apa? So, gasan memenuhi kehidupan seorang. Ya kalau gasan pamakan, gasan nukar rokok, gasan beulanjaan kananakan, gasan seberataan. Ya kalau disebutakan, ya kada? Siapa nang menghandaki ini? Sekira aku kawa makan, kawa berokok, kawa ini siapa? Oh, Allah. Ya kalau karena di situ kekuasaan Tuhan, yakin kita. Jarku tadi, Allah nang menganyangi aku, Allah nang memberi penghidupanku, Allah nang memberi salamat lawan aku, Allah nang memberi kekuatanku. Sebenarnya, oh, Allah kalau tah, ya kalau tah. Sedangkan kita hendak nyata dan jelas. Ya kalau memandang sifat Allah itu, ya lewat mana? Lewat majhar. Siapa nang majhar ini? Ya Nur Muhammad. Berarti ya kalau pada zahirnya aku ni nah, ya kalau kawa makan, kawa berokok berkat siapa? Berkat siapa? Berkat Nur Rasulullah. Juga ada. Kalau kita memandang secara tanazul, ya apa tadi kalau? Ya kan, berkat Rasulullah. Aku kawa apal tujuh berkat siapa? Nur Rasulullah. Di dalam Nur Rasulullah, ya kalau tadi nih, nih ngarannya bisa dikatakan majharnya Allah. Allah banampak lewat sini. Duit tadi, Allah banampak lewat sini. Berarti kita memandang duit, ya kalau mengingatakan siapa dalam hati? Allah. Jelas dan nampak kita ya kalau melihat duit ini, nih yang disebut dengan majhar Allah. Nih nang maulah nyaman. Siapa? Rasulullah. Makanya dalam Al-Quran disebutakan siapa, apa Rasulullah? Raufun Rahimun, prihatin dan kasih sayang ia kepada umatnya. Itulah Nabi kita. Kada melepas lawan kita, kada menjauh lawan kita. Di mana-mana Nabi itu selalu ada untuk kita. Jangan dipadahkan Nabi kadada, Nabi jauh di Madinah. Itu jasad sidin. Ya kalau pada hakikatnya Nabi kada meninggalakan umat. Ya kan? Nabi kada meninggalakan umat. Bahasa apa tuh Nabi kita tuh selalu melayani kita. Ke mana aja kita tahu kebutuhan kita napa-napa. Ya kalau maulah kada lagi memuji lawan Nabi itu. Hah? Ya nang ketika kita memuji lawan Nabi, ya Rasulullah, salamun alaik ya rafi'a syan, ya rafi'a syan, ya rafi'a syani wad daraji. Rasanya kita full memuji akan Rasulullah. Jaka kada pian, wahai Rasulullah ai, ulun kada kawa baapa-apa. Jakanya kada pian, ulun kada kawa baangkat. Jaka kada pian, ulun kada kawa baapa-apa tu pang. Dengan sebab Allah, ya kalo toh, ya kah, menjadikan nurnya engkau bermajhar di situ, lalu ulun kawa baapa-apa. Ulun kaya ini nah berkat pian, ya hai Rasulullah. Lalu apa salam kita itu rasanya, ya kalo toh, kada jauh rasanya ketika kita mengucapkan salam lawan Rasulullah tuh, di mana aja ada sidin, selalu ada untuk aku. Nah, itu. Makanya mengaji Nur Muhammad ini menambah akan kecintaan kita kepada Rasulullah dan menambahkan pengetahuan makrifat kita dengan Allah. Ya Allah. Nah, ini. Jadi dua jalur seseorang itu hendak memaham kepada Allah, makrifat kepada Allah, ada langsung taraki, ada ke tanazul. Taraki tadi langsung ke Tuhan, tanazul maingat akan nur Rasulullah. Nang jarna Allah tu disebutakan tadi, laulaka, laulaka ma khalaqtul aflaka. Jakanya kada engkau, wahai Nur ai, aku kada menciptakan langit bumi ini, ikam nang kuciptakan pertama. Makanya Nabi kita tu disebutkan awwalu makhluqin baraza fil alam. Yalah, awal, awal, arti awal tu permulaan nang diciptakan Allah, bukan Nabi Adam, lain, salah kalau Nabi Adam pertama diciptakan. Yang pertama kali diciptakan Allah adalah nur Rasulullah. Dari nur Rasulullah ini, ya kah, Allah menciptakan ini, ini, ini. Yang disebut nur ini, ujar Abah Guru Judi, bahan baku alam semesta. Ya kah? Kenapa jadi ada? Ya kalau ini nah, kita contoh nang parak ada flash car. Ya kalau karena dari nur Rasulullah ini terciptalah ini, terciptalah mikrofon, terciptalah diso, terciptalah dupa, terciptalah buku, terciptalah kita. Semuanya alam semesta ini, nih bahan bakunya. Nih bahan bakunya nang diciptakan Allah. Pertama kali dari ini keluar ini, ini, ini. Jaka kita berumusan lah dari nur keluar segala sesuatu alam semesta. Ya kah? Mana Allahnya? Ni pang Allahnya. Ya kalau tah bermajhar ngarannya. Allah kan kada nampak, ya kalo. Tapi jelasnya kita melihat Allah dengan yang diciptakan oleh Allah itu lewat nur Rasulullah. Ya kah? Nah, kalau jasadnya Rasulullah itu di akhir penghabisan. Ya kalau tah? Ya kah? penghabisan. Tapi pada hakikatnya Nabi kita ini awal diciptakan. Awal nang diciptakan yang disebut dengan Nur Muhammad. Jasad sidin ya kalau tuh di penghabisan nah Nabi, karena Nabi kita tuh disebutakan wa atimmu li utammima makarimal akhlak. Itu kalau menyempurnakan daripada akhlak. Dari zaman Nabi Adam sampai Nabi Isa disempurnakan oleh Nabi kita. Nah, makanya Nabi kita rahmatan. Nah, Nabi yang lain ada lah disebut rahmatan lil alamin, katakanlah. Tapi Nabi kita rahmatan lil alamin, menjadi rahmat pertolongan Allah dari zaman Nabi Adam sampai zaman sekarang. Jelas lah. Maulah, maulah kada cinta lagi lawan Rasulullah. Nah, sarabanya ya kalau toh berkat sidin. Nah, ya kalau toh. Ya, kemudian akhlak kita nang melajari siapa? 63 tahun melajari kita Rasulullah. Makanya jangan sampai jauh hati ini lawan Rasulullah. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah. Tahulah? Qul in kuntum, jikalau engkau hendak mencintai Allah, fattabi'uni. Apa? Umpati, hah? Kekasihku. Maksudnya itu umpati nah, Nabi. Yuhbibkumullah, maka dapat kecintaan Allah. Katakan, wahai Muhammad, bila mengumpati aku, maka mendapatkan kecintaan Allah. Intinya apa? Hendak mendapatkan semunyaan nang diberikan Allah, kuncinya adalah muttabaah lawan Nabi kita. Itu ja kuncinya sudah. Jangan merasa jauh lawan Nabi kita. Ya kalau insya Allah selamat. Kayapa cara kita supaya selalu baparak lawan Nabi kita? Amaliyahnya nyaman ja. Salawat. Ya. Salawat ada dua, ada nang sarih dari muntung baucap Allahumma shalli ala Muhammad. Ada secara maknawi, nang kayapa secara maknawiyah ini, yaitu tadi belajar musyahadah hati, maingatakan ni berkat Rasulullah. Jaka kada Rasulullah, ni kadada. Jaka kada Rasulullah, ni kadada. Berarti adanya seberataan ni siapa? Berkat Rasulullah. Itu ngarannya salawat maknawi. Maka urang nang barsalawat, jar Nabi, "Man shalla alayya salatan wahidah, sallallahu biha asyra." Itu kalau hadisnya dah. Barang siapa nang satu kali bersalawat kepadaku, 10 kebaikan. 10 kebaikan nang diberi Allah Ta'ala kepadanya. Saking mulianya Nabi kita tuh. Jar sahabat bertanya, "Wahai Rasulullah, nang 10 nitu, nang dapat 10 kebaikan nitu, urang nang khusyuk kah bersalawat lawan pian?" Apa jar Nabi? Kada. Urang nang pikirannya masih memikirkan dunia, memikirkan yang lain, tapi muntungnya bersalawat, 10 kebaikan. Lantas, ya Rasulullah, jar sahabat, amun inya khusyuk pang baca salawat, nah, tunduk ya kalau dalam membaca salawat pujian kepada Nabi, apa jawab Nabi? Kadada nang tahu pahalanya kecuali Allah. Kadada nang tahu pahalanya kecuali hanya Allah. Jangan kita anggap enteng pahala Allahumma sholli ala Muhammad nang kita baca tuh luar biasa. Kita membaca Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, tuh malaikat manyauti Allahumma sholli wa sallim alaih. Sekali kita baca Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, malaikat mendengar. Apa jar malaikat? Sallallahu alaihi. Luar biasa. Itu secara zahir 10 kebaikan. Secara batin tadi pang 10 kebaikan. Berarti ketika kita membaca salawat, ya kalau toh, ya kah, secara musyahadah, secara hati tadi, dengan apa, salawat maknawi tadi, dan muntung secara sarih mengucapkan salawat, berarti berapa kebaikan yang kita dapat semua? 20 kebaikan. Makanya orang yang sudah karam lawan Rasulullah, anak, katanya tuh lah, kaya abah guru tuh kan panah banar sudah. Pandangan sidin tuh kada kosong. Apa pandangan sidin nitu? Fana lawan Rasulullah. Kenapa? Karena melihat alam semesta kaganangan lawan Rasulullah. Kaganangan lawan Nabi, lawan Rasulullah. Jakanya kadada Rasulullah, kadada nini. Menunggang kendaraan, jakanya kada Rasulullah, kadada kendaraan nini. Baisi motor, jakanya kada Rasulullah, kadada nini. Baisi rumah, jakanya kada Rasulullah, kadada rumah nini. Ini hati nang berkata yang disebut dengan musyahadah hati lawan Rasul. Apalagi dalam keadaan inya nah khusyuk membaca salawat lawan Nabi, kayapa yo Allah nang tahu pahalanya. Inya bersyair lawan Nabi, ya kalo tuh. Membaca pujian syair lawan Nabi, kada tahu pahalanya, cuma Allah nang tahu bila inya dalam keadaan khusyuk. Bi Rasulillahi wal Badawi wa rijalim min Bani Alawi salaku fi manhajin nabawi bi Rasulillah wal Badawi. Oh, nang manyahuti nyaring semangat, nang tukang gandang dagum-dagum semangat. Ayo ikam. Himung Allah. Allah himung melihat kekasihnya dipuji. Pahalanya pang kada tahu jar Nabi, cuma Allah nang tahu. Ya kalo kan, cuma Allah nang tahu. Munnya hatinya hadir, munnya hatinya masih mahayabang, kaganangan ini itu cuma 10 kebaikan. Amalan nang kada ditolak Allah apa? Salawat. Mun nang lain sembahyang, bila sembahyangnya kada belajar, kada kakaruan, kada diterima. Besadakah, bila sadakahnya kada ikhlas, kada diterima. Tapi baca salawat nang kaya apa aja keadaannya, pasti diterima. Oh, itu hikmahnya salawat. Ya kalo tah? Amalan nang kada ditolak oleh Allah pahala, diberi pahala. Kenapa? Karena memuji kekasih Allah. Allah himung dipuji. Nah, kaya itu lah. Nah, jadi ya kalo tah mun kawa ketika kita bersalawat lawan Rasulullah, hadirakan hati. Stop masalah dunia dulu, stop masalah gawian, stop masalah yang lain-lain, fokus. Mun handak bujur-bujur fana lawan Rasulullah, ketuhukan kita bersalawat, fana lawan Rasulullah. Tapi mun kada ketuju bersalawat, kada mau fana lawan Rasulullah. Handak kalo fana lawan Nabi nih, karam lawan Nabi, ya kalo, merasa nang disebut akan dalam kitab nini nah, Nabi kada jauh, Nabi kada menjauhi, selalu ada untuk dirinya, maka bujur-bujur baca salawat dalam keadaan khusyuk. Handak bamimpi Nabi, jar abah guru, baca salawat handak guring sampai taguring. Ya kalo tuh. Ya kah, kada usah baamalan banyak-banyak, nang nyaman aja salawat sudah. Paling nyaman tuh lah. Ya kalo. Nah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli wa sallim. Sambil bemasak buaina baca salawat, sallallahu ala, pahala yang kada tarasa kita dapat. Kada bakurinah, mun sembahyang bakurinah mencari pahala. Nini mencari pahala nang kada bakurinah. Baca salawat. Apalagi diisi ini nah hati, ya kalo, musyahadah lawan Nabi, maingatakan, ma ai berkat Rasulullah, untungnya aku baisi nabiku, untungnya aku jadi umat Rasulullah, jaka kada Rasulullah nah kadada ini, kadada ini. Nyamannya parutku kenyang tarus berkat Rasulullah. Jaka kada nurnya Rasulullah nang diciptakan Allah, kadada pang nang ada nang kumakan ngini. Kadada ai alam semesta ni, kadada kisah. Makanya Allah menciptakan nur itu agar menjadi kisah. Nang jarku bahan baku tadi, alam semesta, ya kalo, Nur Muhammad. Adanya itu, maka ada kisah. Mun kadada nur ini, maka kadada kisah. Kayapa Tuhan handak mambarikan nikmat lawan umat, kayapa, liwat mana? Amun kadada, ya kalo teh. Ya kah? Kadada ini, kadada itu. Makanya adanya nur tadi tempat Allah menyamani hambanya. Ya kalo ada nang bajualan ini, bajualan ini, bajualan, lengkap kalo tah di dunia nih. Ada profesi ngarannya, ini, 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 ini macam. Supaya apa? Supaya timbul kisah. Ada nang tukang lukis ya kalo nih, tukang dekor ya kalo, maka ada kisah. Jadinya maksudnya ada kisah Allah di situ. Ya kalo, memberi rejeki, memberi kekuatan, ya kalo, lewat itu. Ya, mun kadada pang nitu, lalu kadada kisah, kadada kisah dunia ngarannya. Nah, makanya bermula awal-awal kejadian itu adalah Nur Muhammad. Dan siapa nang awal-awal diciptakan Allah adalah Nur Muhammad. Dari situ maka bermula kisah dunia sampai sekarang, ya kalo. Maka jelaslah dan nampaklah sekarang realita nang menjadikan ini-ini semua adalah berkat Allah menciptakan nurnya tadi. Ya kalo, untuk Allah memadahkan kekuasaannya. Lewat kita bagawi, bacari duit. Nah, ya dapat duit, itulah ya kalo tah nikmat daripada Allah. Lewat mana? Lewat majharnya tadi. Nang maulah dapat duit apa? Nya bejualan ini nih. Adanya itu tadi karena nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pahamlah? Hah? Mun paham berarti mengerti. Mun kada paham berarti kada mengerti. Mudahan dipahamakan. Wallahu a'lam bissawab. Mudahan kita bertambah selalu kecintaan kita dan kekaguman kita lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan jadikanlah amaliyah salawat menyatu dalam diri, supaya salawat ini karam dalam diri, sehingga kita tukun pana lawan Rasulullah. Bila sudah merasa ada jauh lawan Rasulullah, berarti urang itu pana. Itu ja amalannya, salawat, maulid. Itu ja dulu amalan. Mudahanlah manfaat, mudahan berkah. Kemudian acara selanjutnya kita dengarkan Ustadz Ikramullah bacakan ayat suci Al-Quran atau ruqyah. Ya kan, mudahan batin kita jinak, batin kita nang asalnya panas menjadi dingin, nang tuju amarah menjadi sabar. Itu nang kita niatakan lah. Mudah-mudahan segala apapun nang ada dalam awak kita nang kada baik, mudahan dihilangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala.